Oyente bon tardi, bon bini serka nos na Voz di Boneiru, Mi Deporte, Voz di Boneiru 94.7, awe 8 di mei, ke men di ya ta kasi nos ta bai krusa mitad di luna mei, ke men di ya tin ocho kawa ta djis el a abri. Ke men di, ya e ta bai kawa. Bon bon tardi na nos Special Olympics nan. Un bon tardi na tur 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 nos hendenan ku ta skucha nan kasi aña. Un pabien pa nan i esnan ku a kome kaba. Bon probecho si nan ta kome. Kòrda o mira stay. Bon apetit. I tur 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 hendenan la ku tin un tiki kibrante di salu tambe beterschap. Shonnan, ayera mi tabata tin un programa, mi a papia di diferente pida pida kos, mi a papia di nos Champions League, anto mi a haya hopi reakshon di esei, pasobra nan ta bisa ku esei ta bai hopi bon, pero mi tin un un como se bisa un un punto caminda cu mi no a cos no a sali riba mi scherm cu mi no a logra bis'é caminda cu mi tin cu bisa algo acerca di locual cu mi a bisa ayera cu aña pasa Paris Saint Germain a sa di gana di Arsenal dos bia el a dale dos bia dos pa nada sake for di e Champions League. Esei so nos fala ke men di pero den pasado na aña 2016, 2017, 2023, 24 Arsenal a sa di gana Paris. Anto tin hopi hende bel mi nos a kombersa i app over di e e wega ei na aña masha masha un wega masha masha interesante mes pasobra awor aki bo mes sa hendenan ku ta Paris nan ta Natural ku e ta lógiko, shen shen ku Paris i esnan ku ta Arsenal ta shen shen ku Arsenal i esunnan ku ta anti Paris bo ta haña nan ta bai ku di mes Arsenal. Pero ya, un di modo di hasi ban wak tende ki shona nos aki nos por pleita, nos por zunda, nos por rabia ku otro, nos por hasi tur kos, pero e hendenan ei nan ta hunga, nan ta Bira multimillonario anto nos aki ta keda den Chocombeng. Awel, laga e kos keda gewoon un un happiness, un algo leuk. Bo gusta wak e ken ku gana bon den e kaso aki. I ya, laga nos ban wak kiko ta pasa. I tin hopi hende analistanan i hopi tur hende ta duna nan pensamentu. E kos mi ta haña great. Mi ta haña hopi great ku kada hende ta bisa esaki tin. Anto bo sa kita e pret. Ora ku tur hende bira papia di e mesun wega, pasobra mi ta kòrda den opleiding, ora ku bo ta bai pa coaching, refri, etcetera, nan ta pasa un fragment di un wega, anto nan ta pidi bo, henter sala di tur hende ku t'ei, nan ta pidi bo komentario. Anto un kon mi ta kòrda bon ki Johan, ku ta un de un de un de un de meneer di skolnan, anto el a bisa, e di tende ki e kos aki, akinan boso ta haña e eksperensia. Mi a pasa un fragment di un kos ku a pasa den wega, Pero mi ta haña aki den nan kuenti djes, nos a basta mi ta kòrda na KNVB, kuenti djes òf mas reakshon ke men di distinto. Anto einan, einan mi a bin siña mi di hey, bèrdat ora un kos pasa un ta tur hende ta mir'é mesun kos. Anto dor ku no ta tur hende ta mir'é mesun kos, hende tin ku kuminsá Siña, anto e name a siña tambe di komprondé ku tin otro hende ta mir'é den otro un ángulo, di otro manera. Anto esei ta buta ku dor ku nos ta biba den un lugá demokrátiko, den un lugá liberal, anto einan nos tur por duna nos opinion sin yun opinion ta koe kens. Ta so hopi biaha na Bonaire ku no tin hende ta bisa ta asina ku a ta ta asina pero e por ta bo por bisa ta asina ma malu tambe anto ya paso e kohe ta un ko masha masha logis ayera Ibi tambe a duna un remarke anto mi ta bis'é Ibi mi a keda bis'é tambe mi ta bis'é awe Ibi tene ki dor ku tin asina tantu. pensamentu riba algu, anto einan bo ta haña ku e kos ta trèk aki, trèk aya, trèk aki. A lo largo e ta trèk bai un kaminda. Anto e ta bai trèk bai kaminda ku e mayoria ta. Anto e menoria mester siña apseptá i biba kuné. Òf e tin ku sali fe den e kos, òf e tin ku bai fe e lugá, etsetera. Den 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 tur nivel mes di tur kos ku bo ta eens, ku bo no por biba ku lokual ku tin, bo tin ku muf. Anto e koe asina hende ta, paso ami si mi no ta eens, si mi no ta di akuerdo ku un laga no bisa ku ku mester ta kosnan ku di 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 luho si no, mi ta ami ta bai pasobra mi ta bisa mi por biba ku e koe etcetera, pero si ta algu esensial Pa bo pais, pa den bo pais, bo mester por biba kuné, bo mester por lora kuné. Nan a bisa, nan a bisa lora man, pero den e kas aki bo mester por lora kuné, bai kuné. Bo sa komo ne? Dus esei mi ta ke duna, ta mi komentario djawe. Dus pa ora ku nos ta pensa hopi biaha, nos tin, nos mester pensa ku un ta mi so ta riba e mundu aki, pasobra kon ku bo bir'é, Kon ku bo mir'é, kon ku bo bòlt'é, ta huntu nos tin ku hasi algu. Huntu. Esei t'e. Anto verder mi ta laga mas komentario i ya, e telefon tambe ta habrí djis ki ya tin dieshete minüt pasá. Telefon ta, nos a habia mitar na ei, mitar i un, ya e ora ei tur hende por yama duna nan pensamentu. Komo awe ta djabièrna tambe nos ta tene un style e radio riba un liña kaminda ku style di turno liber. Bo por bisa bo ko, bo por bisa tur bo konan ku bo kòrda bon sin ofendé, puntra òf bisa òf duna remarke, esei tur ta wèlkòm. Ma sin insulta, manera tin hende ta bel offline insulta hende. Esey tambe ta algo cu ta pasando den nos comunidad aki. Sin nodi! Anto, tende ki, mi, esaki mi ta ke bisa contesta Ibe yera, Ibi wak, of tur hende me wak. Ora cu bo ta den poseshon, manera na radio, televishon òf ku bo ta dosente, polis. Wak, si tin un punto no, abo, laga bisa bo dosente òf den e kaso aki na radio, si bo ke pa e kos bira mion, Bo no por bai papia di e parti bon di e kos. Pasobra pa e parti bon di e kos, bo ta skonde e parti ménos bon, e parti ku no ta kana nèchi. Anto mayoria bia ta e parti ku no ta kana nèchi ei, ku no ta kana nèchi, bo por bo ta remarká, duna sugerensia, papia over di dje, kritik'é. Ta masha lógiko ku nesei ta pasa. Ta negativo bo ta. No ta negativo bo ta. Bo ta hala atenshon pa drecha, om beter te worden, manera nan ta bisa. Pasobra, awor aki mi ta sali un tiki si na fe deporte, ma pa mi duna ehèmpel, ora ku bo ta esa dilanti klas, bo tin bo muchanan, Na dado momento tin un mucha e ta bon den esaki, bon esaki, pero akinan e ta malu of e no ta bon of e tin interes. Awor mayornan bini e kos bonnan, si bo bai papia di nan muchu largu, anto bo ta mata tempu e kon malu e ta keda malu. Ta juist riba e kon malu e bo ta papia. Dikon? Pasobra bo ke drecha e kos malu. Bo mester tres'é padilanti, anto ora bo tres'é padilanti, tur hende su atenshon ta wòrdu, ya, butá na nan lugá òf nan ta bai pensa over dje. Pero kiko nos ta hasi na Boneiru? Nos ta bisa, No! Rei ta negativo, ken ta negativo, nan ta kiko? No, ta negativo bo ta. Ta bisa bo ta bisa kosnan ku ta bai robes. Anto ora bo bisa kosnan ku bai robes hopi hende ta rabia. Ke men di shonnan ban serio kuminsá pensa ora ku nan bi un hende bisa ane ami ora mi ta skucha un hende no mi ta skucha kiko e hende ta bisa anto mi ta purba but'é den balansa paso. Pa malu ku pa pa malu ku un hende ta bisa un kos, tin un toke ku tin baledat den dje. Anto bo ta skuch'é. Anto bo ta but'é den balansa, wak kiko bo ta sali afó kuné. Mi ta spera ku m'a manda e mensahe pa tur tur esnan ku hopi bia nan ta bisa bo ta negativo, ta negativo. So bo por ta negativo, anto abo ta hasiendo un kos ku no ta korekto. Bo sa komprendé? Dus, anto e ora ei, ami ta bai bisa bo, tende ki einan bo no hasi bon, einan bo mes bo por hasi tal, einan tin un miñó manera. E, ke men di esei, mi ta pensa di dje. Para ke tu pensa un ratu promé ku bo bisa e ta negatif. I mi tabata pidi mi kontestá e kos ei, ta p'esei mi ta papia. Ai, ba mira! Ayera resultado den Major League Baseball shownan esta bon. Sander a dal su di shete honron den wega ei poko dia ei antayera. Ke men di, mira ki bai e meneer aki ta bai den San Diego Padres ruman. Mira ki dal su homerun kon masha grandi me. Ke men di mi kier sa e bale en kai ainda, e bale ta tin hala ruman. Mira aki, ayera bo ta haña e resultadonan, Saint Louis Cardinals a dal San Diego Padres 2-1. Nos tin, hey, Tampa Bay, Tampa Bay Reyes a sa di dal Boston Red Sox ku skor di 8-4 shownan. I, i. Tambe bo tin Miami Marlins, ey bon, Miami Marlins a dal Baltimore di Orioles, Orioles, 4-3. Vamos, bon, bon Marlins, ban, ban, ban. Nos ke mira bo den playoff, vamos pega ku kas aki, nan bin hunga playoff, ta great, bo kore bai wak. E, e, mira aki. Oakland Athletics a bati Philadelphia Phillies e 12-1. E score grandi. Ay ay ay. Tambe bo tin Pittsburgh Pirates a sa di gana di Arizona Diamondbacks ku score di 4-2. Nos tin tambe Colorado Rockies a sa di gana New York Mets ku score di 6-2. Bo tin, hey, Chicago Cubs amo, Chicago Cubs a lanta aki, lanta kabes. El a dal Cincinnati Reds ku score di 8-3. Bo tin Cleveland Guardians a gana Kansas City Royals ku score di 8-5. Tambe nos tin Washington National a sa di gana Minnesota Twins ku skor di 7-5. Ayayay ayer si New York Yankees, New York Yankees, New York Yankees, New York Yankees a dal Texas Rangers ku skor di 9-2. E hende di New York Yankees nan lo ta hopi hopi felis, kontentu paso Yankees ta drai bon, Yankees ta ketu bai den kabes riba tabla di posishon wardando un mesa Oktober pa e nan sigui ku nan racha den e playoffnan. Ayayay! Pa awe shonan 8 di mei nos tin Houston Astros ta na Cincinnati Reds, Colorado Rockies ta na Philadelphia Phillies y tambe nos tin Oakland Athletics ta na Baltimore Orioles, Los Angeles Angels ta na Toronto Blue Jays, esey ta great hoor, Toronto Blue Jays, Canada. Nos tin Washington National ta na Miami Marlins. Nos tin Tampa Bay Rays ta na Boston Red Sox. Y tambe nos tin Minnesota Twins ta na Cleveland Guardians. Detroit Tigers ta na Kansas City. Seattle Mariners ta na Chicago White Sox. New York Yankees ta na Milwaukee Brewers y nos tin tambe Chicago Cubs ta na Texas Ranger, New York Mets ta na Arizona Diamondbacks, Saint Louis Cardinals ta na San Diego Padres, Atlanta Braves ta na Los Angeles Dodgers y pa ultimo Pittsburgh Pirates ta na San Diego of sorry, San Francisco Giants. Dal un tiki awa fresca garganta. Mm. Sí, Jonan, esei tabata Baseball Liga Grandi, Big League. Esei ta nifiká ku kos ta keda kayente den Big League, home runnan ta kai, kosnan bon ta kai. Masha great mes ora bo ta wak e weganan ei. Laga nos pasa tira un bista kon ta na Europa. Weganan pa weekend. Bo tin mañan djoske nuebe, djasaba nuebe di mei, na Inglatera. Kos ta sigui. Anto nan ta bringa den e e lastu weganan aki pa e pa e e kampion. Ey, esey djis ki mi ta djis pasa riba e standing pa boso tende kiko ta kiko. Liverpool tin Chelsea mañan ku djoske. Brighton and Hove Albion tin Wolverhampton. Esei ta mañan djoske e weganan aki ta. Bo tin Fulham ta topa Bournemouth. Esei tambe ta un wega kayente. Sunderland kontra Manchester United. Manchester United ku ta kanando riba e tabla di posishon ta bai riba ta den lift. Anto nan ke yega mas serka e number dos, e number uno, pero ya, mi sa ku nan ta yeg'é paso mi ta wak djis aki. Manchester City kontra Brentford. Anto djadumingu nos tin Burnley ta invitá Aston Villa, Crystal Palace tin Everton, Nottingham Forest tin Newcastle United, West Ham United tin Arsenal. Ayayay, anto djaluna tambe tin un wega, ma esei nos lo bis'é djaluna. Akinan nos a mira Arsenal a kue kabes bek for di Manchester City. Manchester City djis kite un tiki asina aki, ma pero djainan na di tres lugar bo ta haña Manchester United. Manchester United tin basta aña lasu aña aki sin a logra kaba den number tres, semper a keda mas den den number shete, ocho nai. Anto awor aki e ta bai basta bon, hopi bon, dus e ta te den number tres kaminda ku Inglatera tin sinku ekipo ku ta bai direct Champions League anto tin mas ekipo ku ta bai hunga e voorronde nan. Anto na Inglatera nos ta mira nan ta hunga 38 wega kaminda ku Arsenal falta tres wega i Manchester kuater wega, Manchester City a Kuater wega, anto esei ta buta ku e kos por kambia, pasobra e diferensha awor aki ta sinku punto. Esei ta nifiká Arsenal pèrdè unu me ta bai e kos ta bira mas pèrtá. Pèrdè dos, ke men hende tin tres wega, e mester gana e tres weganan aki òf e lastu dosnan sigur sigur. Anto e ora ei bo por bisa ku nan ta keda pa kue e kampion. Laga mi wak na Germany. Nos ta bai wak kiko Germany tin e siman ki. So hopi bia bo ta haña ku na Bundesliga. Des den Bundesliga tambe nan ta drai. Fe awe nochi nan tin Borussia Dortmund kontra Eintracht Frankfurt i pa mañan djasaba nan tin Augsburg tin Borussia Mönchengladbach, Leipzig ta na Sint Pauli, bo tin tambe Hoffenheim ta na Werder Bremer, Stuttgart ta na Bayer Leverkusen, Wolfram ta na Bayern München ku ta kampion kaba na Alemania. Arcilia, pabien! Djadumingu nos tin Hamburg ta kontra Freiburg, bo tin tambe FC Köln ta na Heidenheim i bo tin tambe Mainz ta na Union Berlin. Esei ta despues te otro simannan tin, mi ta djis tira un bista, wak Bayern München no bisa ta kampion kaba, awor aki p'e di dos lugá. Bo tin Borussia Dortmund, pero Leipzig ta bringando p'e faltando faltando dos kuater wega. Faltando kuater wega. Ke men di esei ta. ta bira ku kuater wega bo por kue 12 punto ke men di tur kos por pasa ainda pa e number dos. Nan bringa pa number dos ku ta Leipzig, Bayer Leverkusen si ta hopi leu pa yeg'é. Ke men di awor ei bo tin Bayern Munich ta kampion kaba anto tin ta bringa pa e di dos lugá, pasobra esei tambe ta interesante. Djeinan nos ta mira kiko ta pasa na nos mama, pais mama. Esei ta Eredivisie. Bo tin Eredivisie, nan, dus bo tin dja, nan ta hunga djadumingu, djasaba, Djasabra no tin wega, djadumingu ta bai tin wega dibí ku bo ta haña tur ta bai hunga, bo tin Ajax ta dal ta dal FC Utrecht, no Ajax ta hunga ku FC Utrecht djadumingu awor. Bo tin Excelsior Rotterdam kontra Volendam, bo tin Groningen kontra NEC Nijmegen, bo tin. FC Twente, Sparta Rotterdam, Feyenoord kontra AZ Alkmaar, Fortuna Sittard kontra PEC Zwolle, bo tin tambe Go Ahead Eagles ta bai kontra PSV. Esa e wega aki ta interesante pa Go Ahead Eagles o PSV mes ya nan ta kampion kaba. NEC Breda ta topa SV Heerenveen, Telstar ta topa Heracles Almelo. Anto nos ta pai papia un tiki di e e e tabla. Bo ta mira PSV ta kampion den Champions League, Feyenoord Feyenoord ta di dos lugá, NEC ta di tres lugá. E ta bira un tiki ferfelu pa NEC yega mirando ku den laatste weganan aki tòg Feyenoord a drai bon i mi ta kere e ta bai sigui drai bon tambe vooral den e laatste pidanan aki. Nec e ora lo keda na di tres lugá, pober Ajax. Ya, Ajax tambe por sali na di tres lugá. Ganando si, Nec tin cu perde, anto nan por pasa Nec, pasobra e diferencia di punto entre nan dos ta unu. Dus Nijmegen tin 56 punto y FC Ajax tin 55 punto. Ke men di 32 wega, Ke men di nan ta hunga 36, ke men di ainda falta nan kuater wega pa bai. Shon nan kampeonato seka kaba na tur e paisnan den Europa, esei ta buta tambe ku ta nifiká ku mundial ta aserkando. Hey, masha kòrtiku me! Mei, yüni, ke men di ta. Mundial ta den porta ei. Bo por papia di lunas, bo ta papia di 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 simannan. Anto esei ta buta ku kos ta bai drecha si, Boris. Kon ta ku Colombia, Boris? Colombia bon? Colombia den forma? Pasobra awor aki e ekiponan ta bezig ta ta train. Bo mes sa paisnan to un vriendschappelijke wedstrijdennan pa wak kon ta, kiko ta kiko. Colombia homo, Colombia, Colombia, despues Hulanda mi ta Colombia, no, Kòrsou tambe natural, bo sa kon nos ta simpatisá Kòrsou, ma dus ku Kòrsou kai afó nos sigui ku Hulanda, nos sigui ku Colombia, i tin hende sigui ku Colombia, etcetera, etcetera. Djainan nos tin La Liga, La Liga, esei ta Spaña shownan, esei nan si tin wega for di djawe nochi, anto awe nan tin Levante Kontra Asasuna, tres or aki, awe ya tres or dja tardi ki e ta. Anto nos tin djasabra, mañan nuebe di mei, ku Dios su poder, nos tin Elche kontra Deportivo Alaves, nos tin Sevilla ta bai Español, Atletico de Madrid de ki, bo t'ei? Kontra Celta Vigo i Real Sociedad kontra Real Betis. I djadumingu nos tin oyente na liña. Mi ta bisa esaki despues. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. El a kai afó? Ok. Mami ya, bo le bel, laga mi kaba ke pida ki bo bel, oyente. Si, djadumingu bo tin Mallorca kontra Villarreal. Athletic Club contra Valencia. No si un hende, un oyente na li. Oyente, bo ta den aire. Rey, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Bon, danki, danki ku bo ta permití mi drenta den bo programa. No ta problema, Ibi. Ok. Ku tur rèspèt pa bo, Grey, Rey, mi ta kontentu ku bo ta yuda nos aki na Boneiru, foral e deportistanan ku ta skucha bo tur tur tramerdia. Nan ta skucha bo ku serio hopi bon, pero Rey, tin biaha no, nos no mester, nos mester papia bèrdat. Kòrda bon ta Rey mes a bini bisa ku Rey a risibí un karta. Si akaso ku mi no ta ku mi no ta papia bèrdat, Rey por bisa nan, Rey tin un karta ku tin un un deportista òf ta ken ta a manda pa FFB. Rey wak di rey, rey mester sa ta ken a manda e karta. Paso ya ami mes a kaba. No, ma, ma Ibi, Ibi, e karta ei ta e karta ku ekiponan, segun mi a komprende, tur Ekipo a manda pa direktiva di FFB pa klarifiká 12 punto ku nan tabata tin, anto parse ayera nochi tabata tin e reunion pa nan a a a aklará tur eseinan, pero mi a buska mi a buska e hendenan pa mi por tende kon a bai ku e reunion, mi no a haña e hende ku nan a manda mi na dje. Bo ta komprendé, Ibi? Anto mi no a ye ke men di ami no por papia kos ku mi no sa nada nada di dje. Pero m'a komprendé ku e reunion, laga nos bisa, a bai asina ei, anto ta bisa bo ta bisa mi no por bisa ta e persona mi ta ke haña, pero mi a busk'é busk'é mi no a hañ'ele, anto st'e ainda si e por bèl, e bèl bisa kon a bai, pasobra mi tambe ta tin gana di sa Kon a bai ke reunion? Ibe komo ne? Korekto. Awor ta ken ta esun ka para na kabes pa manda e karta ei? Ta tur e ekiponan? No, no ta tur e ekiponan no. Ah, bon, oke, masha bon. Inkluso, inkluso ATC. Awel, korekto. Awor ami ta bisa no, kiko ta ta e problema Ku por bisa ku tur ekiponan a manda un karta ku sierto preguntanan pa pa FFW i ku nan ke sa kontesta. Juist. Ma, ma. Bo komprendé? Si. Anto kiko ta pasa? Ata yera te ainda nan por haña kontesta. Nan por kiko? Nan no haña kontesta Nan haña kontesta e nochi? Ah, e ora, e ora i mi tin koi bisa mi e ora ei. Pasobra e kua, mi a buska, mi a buska, mi a buska e drechi, pero mi no a logra haña. Anto, ora, ora, manera i mi a bisa ei, ora ku mi no haña kontesta, ami a pensa mesora e kos ei no por a bai bon. El a bai tòg ku buraku. Anto, ta Ok, p'esei mi ta ayera sera, mi bo sa sa ku kiko Ibi mi ta ta sera kòrda pa nan yama. ora ora ku m'a ora ku m'a bisa Ibi, m'a papia di beisbòl, m'a papia di di Champions League, mi ta papia di kompetisinan na Hulanda, di tur kaminda nos por papia, so nos a lesa tur. Ma pero den e programa aki mayoria bia nos ta manda muchu tiki ora pa no bai amplio Merca, Colombia, ambores, no, esey no por haci un biaha si bo sa con cu e tiki tiki, pero e ora ey mi a bisa cu mi yega Boneiru, ora mi yega Boneiru cu mi tin lesa cos, unico caminda cu mi ta lesa cu smaak y cu alegria, Ta ora ku mi ta papia ku Ryan Marta ku Gerlna ki manda pa mi e schedule di Copa Lito. Anto einan ba wak ku mucha ta humilde, mucha ta bon, ta hende grandi ta esun ku ta brua kos. No tin oyente na liña. Oyente, bon tardi. Hey, bon tardi. Kon ta ku bo? Feliz weekend. Feliz weekend. Si ta gaña mi a gaña, bisa mi a gaña. Ata i bisa ta ken di kon e men ta bisa ta ken e persona ta. Kua persona? Esun e kuenti karta ku nan por Ah, traba no, ta wòrdu. ekipo, ey, ta ekiponan, ekiponan, E dia ta ekiponan. ken, e dia e biseno, No, ya no. nos a klara. Anto e ora mi bisa ekipo ta tur. Awel, si, si, Ta oké. tur, tur, tur ekiponan a bai eens. Tur a Oké. pa, pa, pa firma pa bai. Bo ta Awel, comprende? klar. Oké, Oké. oké. Sí. Da, danki, danki p'e reakshon. Sí. Pero kuminsá nòmber mi ta bisa. Kuminsá nòmber mi ta bisa. Wanneer mi papia di direktiva, presidente di FNV, tur hende sa ta ken. Mi papia di presidente di Real Rincon, tur hende sa ta ken. Mi papia di etcetera, tur hende sa ta ken. Oké, laat mi kawe pida aki, kuarto pa una, kawe pida aki. Sí. Djadumingu shonnan e e Barcelona ta bira kampion. Laga mi bisa Kachi Krana pabien fe wor aki ke men di ku un empate djadumingu awo Barcelona ta bira kampion anto e ta bira kampion riba Real Madrid mes. Ah wende na Real Madrid ta mata mi awor aki. Ey Boris bo ta ve Real Madrid berdad. Pero no ta nada ta djis kek mi ta kue. Anto si tende bon si Bar Real Madrid ke keda ainda den reeks e mester gana djadomingo ku un empate. Ayo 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 e nos a kanta e tumba di Tico Valentin pa Real Madrid. Dobla wara te otro aña ku Dios su poder. Anto e ora ei bo ta haña Real Madrid ta bai ku sero kopa e aña aki. Barcelona ta bai ku sikiera e kopa di kampion di Spaña. Shona e ta bira spana djadumingo awo, djadumingo awo tres or. Klabá na televishon ku Dios su poder ku ora bo ta bo popcorn, bo ta bo limonada, si bo ta dale otro kon aya, but'é den banda ei, laga e fria. Bo sa kon? Bo ta da bo barbecue, mira aki bo ta hasi bo ko dushi asina aki, sinta disfrutá di bo wega. Humphrey Figaroa, Barsa total! Shonan mi ta yega te akinan y pasa un feliz weekend. Ey, awe nochi, awe nochi tambe tin candela nan di Rincon y contra candela den pipa. Maggie, bo t'ey? Maggie awe nochi hombo. Mira aki, awe nochi nos tin Flamingo contra Vespo. Ganador ta masha importante esun cu gana awe. Anto na Boneiru ora bo mira bon e teamnan ta pareu. Anto esei mi mi a lubida no mi taba e bis'é ma pero mi a tempu e e e e bo ta mira ku e ekiponan awor aki ta dul saldo ta bai konta. Esei ta nifiká ku bo tin ku hinka gol i no permití gol. Paso ku bo dul saldo mester ta miñon. Awor aki bo tin Vitesse, Real, Verso na promé lugá. Ku seis punto, pero Vitesse ta na kabes debí di su dul saldo ta miyon. Ma pero tin un wega mas hungá tambe. Ok shownan, mi ta spera ku nos a pasa gezellig i te mañan, sorry, djaluna, felis weekend, te djaluna ku Dios su poder. Dos cuarenta y cuater. Ke men di ora, ya, esun ku ta kome presis diesdosor, bon probecho, pero esnan ku tin ku kome ainda, ainda bo ta bisa, e, e, mi no sa unda mi ta kome, unda mi tin ku bai, unda tin kuminda dushi, awel un kaminda tin na Boneiru. E kaminda ei ta na O mi ras, e ishonan awe. Ne susea! Mi ta kere ku boso tende koke boso tur ta kore bai o mi ras. Tende ki kuantu karkó boso kushiná, wea, do wea, kilo, dos kilo, laga nos sa. Tende ki awe tin karkó stobá. I i ta kos ku tur hende ta baha bai p'e. I nan tin tambe mitar galiña den fòrnu. Nan tin baka stobá. E ta otro ko! Shonnan, awe bo ta slepe manda bou. E yambo ei ta slip bo ta slip e manda bou. Anto kualke kos bo ta kumpra un tiki karkó asina aki, anto bo ta kumpra e yambo, bo ta benta e karkó den e yambo, draai e. Anto despues bo ta mira kon e kos e ta pasa den bo korokoro no, te den bo stoma shonnan. Hòmber esta dushi no. Tambe nan tin sòpi galiña awe, no di piská ni karni ma galiña, galiña di win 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 webu. Tur bo ta haña ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá òf machiká, sea su so òf ku e kor bèrdè ya, e kor bèrdè ku nan ta yama spinashi. Pòpòi! Mira aki, dal koe esei ku pòpòi bo ta haña forsa. Un a doi bala na awe, Dal un dal un spinazi serka Omiras, bo ta mira ku awe nochi bo ta dal e bala e skòp no, bo ta bisa e e laga mi baha mi mi laga mi baha mi felosidat ai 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 anto eseinan tur bo por haña serka Omiras tambe nan ta duna bo bèrdura herebé i e salada bèrdè tambe tin galiña pork chop lomito tur ta hasá ku nan ku su batata òf aros. Bo mester si bo ke dal nan ku funchi tambe bo por dal nan ku funchi aun p'e un funchi a lai ku un sou tiki sous krioyo ku su banana bai dje mira ki dal e ta dal anto bo por haña un miras bo por yama na numero telefon shete ochenta binti ocho ochenta i tambe un miras tin e e e e style di deliver e kuminda pero e ta bai via un EAA transport e EA Transport ei bo ta logr'é na numero telefon sinku dos bia nuebe, shete nuebe seis, binti ocho binti seis. Anto kòrda ku e kliente ei mester paga e e transportkosten, e kosto di e transporte, de delivery. Mira aki, nada no ta bai por nada owendia, shownan. Nada por nada. E e. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm di Wing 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 Webu Wing Wing ta ofresé bo dies galiña pa solamente dies dòler. Bo por bisa, Mi ta tuma un galiña, bo ta pag'é un dòler, dos galiña, bo ta pag'é dos dòler, Tres galiña bo ta pag'é tres dòler, asina no por sigui multipliká e kos ei bai te shen, dos shen, mira aki ta hopi galiña wintin. Anto wintin su webunan tambe den tur establementu na Boneiru i tambe win al bisa nos pa bisa e klientenan òf bisa e pueblo di Boneiru ku Tende ki kòrda sostené e empresanan lokal, paso ta nos mes tin ku sostené nos mes. Si nos no sostené nos mes, ken ta sostené nos? No me ku no menshonan. Ai ai ai. Win bo ta lokalis'é na numero telefon tres biaha shete, sinkuenta diesdos. Tres biaha shete, sinkuenta diesdos. E e. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana y Willy. Tende ki nan ta ofrece bo binticuatro ora di dia for di shet or den oranan te den oranan lat di anochi di djaluna Pa djadumingu, mira aki, servisio pa chupa e beurput. Tene ki shona, boso no tin tin problema no. Boso no tin mester kria problema of boso no tin mester ma laga bai numa. Tur lokual ku tin bai, bai! Pasobra, pasobra Willy i Robby nan ta tene e beurput limpi limpi pa bo bisa ki ratu un tin luga pa esaki bai. No, laga bai! Anto e ora ei bo ta mira kon nan ta tene e beurput limpi limpi pa bo. Tambe nan ta laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozen. Tur eseinan nan ta duna bo servis di dje. Bo ta yama nan na numero di telefon shete ocho seis, 25 55 òf shete Ocho sinku 37 sero tres tambe shete shen seis kuater shete nuebe. Amo aki nèk amo. Anto por ultimo bo ke mira shelu bira kla ku bo ke mira shelu bira kla un ta un problema shonnan warda bo ta warda e dia ku bo ke tira un show di vuurwerk. Bo ta wara un tiki bira un skur pa nos hasi shelu kla. Esei ta Rey Fireworks. Kòrda bon, bo tin ku pidi pèrmit shete siman promé ku e dia di aktividat. Bo hasi sinkuenta aña. Bo hasi sinkuenta aña kasá. Bo hasi bintisinku aña. Bo te kasa. Bo a bira kinseñera. Rene bisa mi ku ora bo parti tambe, plus Erika, ora bo parti tambe bo por pidi paso na momento ku e show ta tira ei, bo ta bisa mami mi no ta parti mas o mami ta bisa papi bo sa kiko mi a disidi ku mi ta parti mas mi ta sigui e boto aki pasa anto rei ta hasi shelu bira kla rei ta drecha kos tene ki kos so nos ta drecha kòrda bon yama rei na numero di telefon shete ocho sinku nuebe tres seis sero Of shete nuebe sinku sero tres setenta. Shonnan pasa un felis weekend. Kòrda wenochi! Flamingo Vespo dos kandelanan! Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete djeshete 38 45 òf shete djeshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete djeshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. MCB. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne ocho di mei. Ya nos tin ocho dia den e luna number sinku. Un siman cu nos a laga nos bisa henter un siman pa recorda e siman prome cu ta siman di fiesta. Di dia di Rey, dia di Rincon, dia di Labor. Y e siman aki a cuminsa cu recordamento di esnan cu a cay den di Segunda Guera Mundial cu a perde nan bida defendiendo e paisnan di Europa. No solamente esunnan cu a defende e paisnan di Europa, ta bisti rato riba dje, pero esunnan tambe cu aki banda Tabata traha riba na bordo di barkunan ku ta transportá petroli for di Lago di Maracaibo pa trese na Shell i na Lago, na isla na Kòrsou i na Lago na Aruba, pa asina por a abastesé henter e ehérsito di aliadonan, foral esunnan di Merka, avionnan ku barkunan ku mester a krusa Atlántiko pa bai yuda salba i Reskatá e paisnan ku ta bou di dominio di Nazi, Alemania Nazi. Pues tabata e dia djaluna a rekordá estunan ku a kai i estunan ku nos ta kòrda, no ta kòrda tur, pero sigur ku estunan ku tabata nos por yama héroe di nos tambe ku a bringa den e guera ta di Ruba, di Boy Ecury di Ruba, di Kòrsou George Maduro. Por cierto, Maduro Dam ta traha dor di e famia como regalo, recuerdo pa e, nan nos yama e cosnan heroico aca. Pero tin mas hende cu mi ta, cu mi ta corda cu a bringa na Hulanda den resistencia pa purba saca e nazi Alemannan for di Europa. Señor Tirso Sprockel mi ta corda, inspector. Pero en fin, esei tabata djara djaluna. Djamarzo sa papia di libertad, liberacion di Europa, no di nos. Mi ke pa esei ta bon cla. Nos di Antillas, seis islanan, y Surinam tabata e unico dos paisnan den Reino cu tabata liber. Nos no tabata ocupa pa nazi. Dus ora ta celebra dia di liberacion, ta e liberacion di Hulanda. Pero e ta bin hunto cune si. Algun principio di importancia. Ay, by the way, mi compañera yega. Bon tardi, Emily. Con ta Emily? Bon tardi. Bon siman? Bon. Bo a pasa bon siman aki? E siman ke pasa tabata hopi druk. Li. Di fiesta, pero hopi druk. Bueno, e siman aki ta bon. Fiestanan a sigui, un par di fiesta a sigui den e sentido conmemoracion y liberacion. E siman aki tambe mi tabata masha contento, so ta tres programa. Tan candela den pipa mi ta tin mi ta tin Catedral. Si ta tin programa di esunnan di Jefka ku Lucia ku a papia over di slavernij conmemoracion di pasado di sclavitud. Naidi ta tin esun di liberacion. Amo papia ku bo tata over di su buki i su relashon ku sklabitut. Kila mi ta papia di e pasobra mi mira poko hende skibi kos den koran ku ta klòp òf den Facebook ku ta klòp e tòl. Si, pero mi sa ku abo ta sali defendé ku one two punch. Mi si ta defendé. Si, pero un pida so, un pida di di ku si segun nan el a falta rèspèt pa religion dor di pero ta e echo si el a konta kon religion a hunga su ròl. Si, mi tambe mira meneer Santana komentá esei pero. Religion ta domina anto. Sí, pero oké. Hecho e ta, bo no por Do desvia hecho, por bon, eso. bon, bon hecho nada di haber cu, Anto e cu. ta un instrumento cu a usa pa sclavisa hende. Definitivamente. Y tambe siman aki nos a mira CFT a saca su carta, rapport di Santa Clara ta cla, el a clara, mi sa cu el a clara hende cu Santa Clara a clara of no, bo mi ta mira den e dossier Koninkrijkszaken ta no ta mucho contento Ku e forma ku e rapòrt a wòrdu traha pa loke ta trata su klaridat, nan ta bisa ku e sigui bai buska mas. Sí, esei tambe el a keda, mi tambe ta haña ku e no keda superfisial pero el a keda manera, ok, anto kiko? Sí. Anto kiko? Ba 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 nos a. Nos a konstatá ku ta tin kos ta bai robes den prosedura. Sí. Pasobra ta esei eigenlijk, no? Hopi hopi hende kompartí tambe. Ora nan hasi tipo di investigashon ainda, hopi hende ta klaba sa, oye, ora di ku e nochi sera, ora di ku e, no. E tipo di investigashon ei ta kiko bai robes den administrashon, e reglanan di administrashon, e reglanan di gobernashon. I i hopi kos a bai malu. Punto. Si nos mester bai den detaye, hopi kos a bai malu, tantu den e gobernashon anterior ku e gobernashon aktual. Nan a bai robes anto nan no a wòrdu korigí no, pero nan no a wòrdu poné stret tampoko. Den e sentido ku, por ehèmpel, e kompanianan ainda ta sin pèrmit. Ya ta bai. Nan korigí loke a pasa, si. Ku ta kuadra ku nan direkshon òf e sektor ku nan ta den. Anto ora base onderzoek kiko awor? Si. Pasobra openbaar lichaam ta trae ketu bai, dus e negoshinan trae ketu bai, dus kiko awor? Si, dus mi ta kere mester tin un Bo a skibi awe ki so gezaghebber laba su kurp un tiki bisa si el a manda e. Un tiki no tur dur no chi. Nos papia manera ku ta. No bisa un tiki el a el a el a el a mand'é pa Eilandstraat. No pa Eilandstraat mi ta kere tambe anke ku e rapòrt ta bisa ku no tabata tin ningun indikashon di enrikesimentu anto no tabata tin un intenshon malisioso gezaghebber a usa e palabranan den su komunikado. Pero e e investigashon di mas grandi, kual ta esun di e famia di diputado, eks diputado Clark Abraham, al final e ta kuminsá ku Clark Abraham tabata tin influenshamentu den e fase inisial. Den toma di desishon no, pero den e. Den fase inisial den sentido ku e rapòrt ta bisa ku el a proponé. El a contact real estate. Skibi karta. El a skibi, el a skibi e karta. Skibi e bestuursbesluit. Dus pa gezaghebber hasi nada no a pasa, tur kos tabata oke, anto solamente ta un par di kos den maneho mester hasi stret, e ta duna un impreshon ku eigenlijk no ta lokal rapòrt di bisa. Si, pero mi ke tòg pa klaridat, un ta Abraham so, hè? Si, korekto. Eso di James Kroon tambe ta meun, meun. Si, si. James Kroon a habri telefòn, manda yama bisa dal bai. Kon, kon? Het komt goed, gooi die. Sí. Ora nos bisa que het komt goed. Esta cosa dan creatividad. Pero en sentido ku a mi ta ku ora bo ta bai skibi un komunikado pa informá tokante, anto pa kolmo bo ta informá tokante un un sumario kiko a sosodé rapòrt, pero bo e rapòrt ta bai anekso tambe pa tur hende por lesa. Sí. Anto ora ora bo konstatá kiko tin den konto ora e lokual ku a manda komo introduction, den e kaso aki e komunikado no ta klòp. No, no ta klòp. Sí. E ta poko swak. Sí, hopi swak. Hopi swak, sí. E awa ta swak, no tin chocolate den. Sí, pero e problema ta gezaghebber, esei tambe nos mester analisá, e ta e ta mand'é komo instituto ku ta presidente di bestuurscollege, e ora ta nifiká ku e tin ku trat'é den bestuurscollege, segun mi, no e personal saka su su konklushon. Esei ta un. Esei tambe ta unu. Sí, esei tambe ta un ku mi ta bisa ahora si paso si el a hasié komo presidente di kolegio ehekutivo òf el a hasié komo wardadó di bon gobernashon. Si e tin e pèchi bistí ku e ta wardadó di bon gobernashon, e ora ei e mes tin dere, e tin outoridat riba su mes. E tabata konfuso. Ami a spate òf mas tantu ku la mi komuniká, manda un komunikado, pasobra e dos tres otro kasonan ya anterior ku ta falta komunikashon, laga mi hasi mi esfuerso pa ta transparente den esaki. Korekto. Posiblemente kontenido no tabata kuadra ku e rapòrt. No. I tambe namens ken bo ta bisando. Sí, ya. Dus namens ken bo ta papiando. Pasobra ken a hasi e investigashon? Mi a bisa bo, e a mand'é. Sí. E tabata opdrachtgever, pero mi no ta, pa mi no ta duidelijk e ta opdrachtgever komo instituto gezaghebber. Korekto. Of opdrachtgever komo voorzitter di BC. Pasobra si e ta voorzitter di BC, mester tin un BC besluit, ku ta bisa nos ke hasi un investigashon pa haña klaridat. E ora e ta BC mester duna un un komentario kiko e ta. Awor e ta hasi un tiki mas kompliká, solamente pa raad. Sí. E raad ta tuma e ter kennisgeving, ma e sa un cosa bay robes ta cla. Pasobra ta raad al fin al cabo tin cu duna, e ta bis'e tambe, ta raad mester duna un huicio. Dus ey tambe mi ta mira un tiki ambivalencia den su. Un huicio? Raad por duna un huicio? Een oordeel, e bisa, uiteindelijk zal de raad een oordeel moeten vormen voor het gedrag van de gedeputeerde. Sí, y nana. Sí. Pero den den sentido cu tin consecuencia den e structura no lo bay tin nunca pasobra No. e diputadonan no No tin tin, mas. no. Algun diputado ta hasta eilandsraad lid awor aki y tambe e locual si tin ta cu e aparato tey ketu bay e e manera di procesa anda cu permitnan ta sucediendo ketu bay asina Correcto. y bo tin e companianan tambe cu ta Cu ainda no operando a caba e cumpli cu nan. nan ta den un impasse. Sí, pasobra nan ta den un un grijze zone. Nan ta ilegal, nan no ta ilegal, ki handhaving tin ku hasi? Handhaving ta por funshoná pasobra. Dus al final nochi na o na e promé instante tambe ora ora tabata tin laga nos bai hasi un investigashon tokante e situashonnan na Santa Clara, e promé kos ku ami ta pensa ta laga nos solushoná e situashon ku e kompañia ta den. Ya. Laga nos mehorá e manera ku nos ta anda E prosesonan. ku ekonomia, ku kompanianan den e sektor. Esei, pasobra ora kiko e no sa, nos ta bai sa ku un oordeel riba diputadonan anda bon, ok, pero e next step. E next step O si. a bin otro un kompania atrobe ku ke hasi bou, ki ta pasa? Si, kon ta bai handle kuné? Bo tin esan tambe ora ki ku ta den un agrarisch gebied ku ta hasiendo zware industrie. Nos tin un mas grandi, pasobra esei ta ayera m'a m'a bin komprondé di esei, e hecho ku no ta saka tereno di erfpacht pa abo ami traha, Ta pasobra tin un arrest di Hoge Raad ku yama Didam, mi sa bo a yega tende di dje, ku ta pone eksigensianan asina pisá ku ta kasi kasi imposibel bo sa. Segun mi sa ke tabata e arrest di Didam tabata e kaso den e Esun di blokkenfabriek, No, beton. esun di Beko BV. Beko, si. Si. Oke, dus esun, pero pa traha kas tambe e eksigensia t'ei. Ta p'esei bo tin Dawari ta esun ku Angelica a traha komo proyekto, pero awor ki tambe nan a saka 65 kas, 65 tereno, pero esei ta pa hasi un proof wak ku e ta dorsta e Didam-arrest. Si e no wanta e e e e e e e koe di Didam-arrest ei, nos tin un problema basta serio pa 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 resolve loke ta tratamente di dunamento di tereno pa traha kas, pasobra si mi ta si mi ta bai riba sifranan ku señor Santana ta skibi den ta papiando di kasi 2000 i piko hende ta wardando un tereno pa traha kas. No, e situashon ku nos tene no solamente di kas, e reglanan ta muchu estrikto pa bo logra yega na algo ta muchu dificil, nos ta struggle muchu hopi, anto eventualmente nos no ta yega na cas, nos no por yega na un auto, nos no por yega na un funcion den un trabou ke meni e ta un pakete di cosnan cu nos tin cu deal cune henter ora cu cada bes ta keda limita e boneriano. Sí, sí ta berdad. Ta p'esei mi ta ami ta keda kere cu mester busca e simbiosis, simbiosis ke men busca e sincronisacion E balansa. entre Mi di derechonan igual, pero e ehecucion di loke ta pasa riba e isla mester ta riba midi di nos. Dus eigenlijk, ora cu a pone e articulo uno cu ta bisa nos tur ta igual, ta esun di derecho, pasobra mi mi ta imagina menos cu bo como na derecho como ciudadano di e mesun pais, pero e hecho cu nos no ta riba e mesun territorio, abo ta na Europa, ami ta aki, of como ke me, ta pone cu Tin kosnan ku ta netamente aki pa ki so nan ta kuadra. No chita, nos ta kere nos ta igual. Nos ta kere? Nos ta kere nos ta igual. Den ningun sentido. No, no, mi ta komprende, mi ta papia riba papel, no? Riba papel tambe, ata nochi tin estatuto. Nos ta kere nos ta igual. Den komensamentu ta kuminsá ku nos ta igual. Den kontenido e no ta asina. Anto mesun kos tambe den e leinan hulandes, den Walbes, den Finbes tur. Den e relashon ku nos tin ku Hulanda semper nos ke ta igual, pero e trato djaya pa aki no ta igual. P'esei, por ehèmpel, den e tumamentu di pa nos haña un tereno e ta un struggle asina grandi ku probablemente hopi di nos no lo por bai kumpli. Ya. Mi ku bo tata ta, by the way, mi ta bin bèk riba dje, pero dis den e konteksto aki, despues di programa, el a hala mi atenshon riba un kos ku en bèrdat tambe a Scapa no no ami so, el a scapa henter e mundu sindical cu nos no a mira e dia ei, cu ta e hecho cu ora cu a dolarisa Boneiru, mi ta corda nos a protesta, no no duro tampoco paso sindicalismo ta ta e ora nos ta bini hunto AVW si mi ta tin cuater compania, Fedebond ta tin dos compania, bo ta tin Simabo, bo tin BPU ta tin Bopec, bo ta tin PWFC ta tin Curoil, APFO ta tin su hendenan di gobierno pero no ta tin nos ta tin masa di trahadó pero loke si nos ta protesta e tempo e tabata mi ta acorda Jeffers Jeffrey Curion Jeff Curion si como Jeffrey su larga ei es un tipo di UPB Jeffrey ata bo a su nomber en todo caso e meneer ei cu Bernie Bernie nan ei tabata den asuntonan di social Jeffrey pa land Bernie tabata riba e parti insular. Anto e dia mi ta kòrda ku ta tin e diskushon ku mester a pone den tur supermerkado un saki bonchi ta kosta dos florin, mester a label banda di dje ku e ta bira un kuarenta na dòler. E sosodé, i en todo kaso e sosodé ku konsistensia, ku e konsekuensia ku diripiente e dos florin a bira dos dòler. Sí. E loke a pasa na Europa tambe ku euro. Pero den otro banda nos bai na salario, abo ku ta gana mil florin no bira mil dòler. Korekto. Nan a dele dor di un shete nuebe, dus bo salario bira sinku shei sinkuenta i nuebe dòler. Sí. Ke men ten opzichte di di e e e e baini e e kuminda, bo inflashon kasi 75%. Nos ta bai, nos ta bira pober den un tiru. Sí, den di bia, di bia. Den un tiru nos ta bira pober. Anto e loke bo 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 tata a analisá bon, anto el a bisa ora ei, na un momento dado e boneriano, mi ta papia dje boneriano, kasá ku ku tres yu, por ehèmpel, asta trahando nan dos no por a kòm rònt. Anto Korekto. ke kiko el a hasi komo solushon? Kuminsá bende su kas. Sí, sí. Ah, nos ta, bo ta mira berdad kanti awa bende tur kas. Sí, bo ta bende tur kayuela, anto bo ta bai den kunuku patras. Sí. Anto impresionistanan ta yega dilanti, anto bo ta keda patras wantá. Anto despues ora bo ta wantá patras, bo ta bai buska pa un tereno atrobe, anto bo no por haña un tereno. Korekto. Anto e ora di repente nos prijs di kasnan a subi zjup. E ora despues diestres aña, otro siman, por sierto nos ta rekord'é Ku nos a subi kaya ora numa pa bai pidi e derecho igual na el minimo social, ta kòrda? Sí, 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 sí. Ku sueldo minimo etcetera. Ke men nos a nos a laga un chèns úniko bai pasobra e dia ei der bo tata ta bisa korektamente si sindikato ta tin forsa nos mester a subi kaya eksigí e mil florin na mil dòler. Korekto, korekto. Paga mester a gana mil dos. Oyente, oyente bo ta liña. Meneer Willem, bon tardi. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Papia bo mi amigo, papia bo. Meneer, mi tin tres punto pa trece dilanti, puntonan di constructivo. Si. Tende meneer, e prome punto ta cu ora cu bo ta bay Corsou como un pashent pa tratamento, mi ta menciona Corsou, pa tratamento, Si ta posibel nan por wak un manera ku por para e avion òf stashoná e avion mas serka ku ta posibel. Na unda? Aki òf na Kòrsou? Na, no, no, na Boneiru. Na Boneiru, oke, na Boneiru. Si, dor ku ora bo forma e grupo di pashèntnan ku ta bai Kòrsou, ta hendenan malu ta bai Kòrsou. Oke. Ami ta djis menshoná Kòrsou. Si, si, mi a komprendé. Bo ta Colombia tambe, bo ta bai leu, mi a komprendé. E distansha ku nan ta para e avion ta mas ku sinkuenta meter leu for di salida. Oke. Esei ta uno, esei ta mi prome punto. Anto bo ta papia di e pashent ku ta kana, osea bo tin e pashent tambe ku ta ambulans ta subi riba vèlt bai be, si bo komo di, oke. Dal bai. Korekto, si, pasobra bo tin pashent ku ta sufri di di problema ku rudia, otro ku kurason, anto nan tin ku kana e distansha, mi ta haña ta hopi leu. A komprende. Oke, esei ta uno. Number dos, si ta posibel, Awor aki nos tur komo kunukero ta pasando den tempunan difísil dor di kalor eseinan, Sekura. awa no ta kai. Sí. Anto si ta posibel gobièrnu por hasi algu pa e barkunan ku ta bin di Venezuela manera Algun añanan pasá nan tabata trese bòshi di hoi Boneiru. Aha, ok. Kuminda di bestia. Kuminda pa kabritu. Ke men esei ta yuda nos komo kunukero ku ta un tiki mas barata pa nos por por Pasa e tempu, pasa e tempu, pasa e tempu di sekura aki. Korekto, si, ok. Korekto. Anto e lastu punto ta si ta posibel gobièrnu por hasi algu ku kaminda di bai Playa Frans. Sigur sigur, si ta un dje desa. E kaminda ta hopi malu, anto mi ta haña ta un un tristesa o asta un bèrgwensa ku turista ku ta drenta Boneiru ta paga 75 dòler na aeropuerto pa drenta Boneiru komo tax, tourist tax. Si. Despues nan ta paga 40 dòler mas pa hasi uso di laman. Si. Anto nan tin ku kore den un kaminda asina malu pa nan yega Playa Frans pa nan por bai hasi uso di laman. Anto e kaminda ta un kaminda turístiko tambe, pasobra ta pasa den naturalesa, den naturalesa. Korekto, no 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 solamente turista pero nos ku ta lokal tambe. Nos lokal tambe, lógiko, si. Pero e kaminda ta super malu meneer, hopi Oke, malu un mes. pregunta chikito, dal bo a menshoná Playa Frans. A traha por fin e slipway pa e piskadónan ei bo? Ku bo sa? Nada no a wòrdu hasi. Segun a komprondé ku sèn a kaba tur kos a keda na na aros kon koko. Ke men ainda meneer ku tin ku landa bai kue su boto ora yega tambe landa trese su piská na tera. Korekto, esei ta bèrdat. Mi ta kòrda James Kroon, sorry mi ta menshoná e No, nòmber, ta sorry, nada, pero ta nada, ta e ta el diputado. a yega e bisa, e por yuda pasobra e tabata den gobièrnu, gobièrnu a kai, el a bisa tur kos ta den pipeline. Ah bo. Nan spera ku nan ta skucha awor aki ku nan por hasi algu. Habri e pipeline e trobe si. I traha slipway òf wak waf pa piskadónan pasobra no tin nada ei bou nan. Ah como digo. Mi ta aprecia un mundo bo yamada, e contribucion ta super balioso, mi ta kere bo bos ta wordo scucha y si no nos lo keda primi riba dje. Esei souiso, pasobra ta rond Boneiru mi ta kere ta skucha meneer su programa. Meneer su programa ta úniko aki na Boneiru. Mi ta aprecia. Forta, sigui padilanti. I tur kos bon. Danki mi amigo. Tres kos ku el a bisa ku tin ku hala atenshon mesora ta kuminda bestia, yonchi di hortalina. Nan a bisa come in. Bo ta Bo ta di aire. Si, pasobra e ta kria bon. Si. Kria bon por tin e bisa ku nan tin e relashon ku Venezuela, pero en berdad mi ta kòrda tempu ta tin un tempu ta trese hoi Yerba seku, e yerba seku for di for di Venezuela ku ta yuda e e bestia e kunukeronan pasa e tempunan di sekura pa kumida. Sí, mi ta mi ta cheta un siklo di konan ku ta pasa anto mi ta kere no sa tambe, no ta konan ku ta awor ta bin inventá, no no sa ku temporada di sekura ta bin awor ke ta super ekstremo pasobra aña pasá awa no a kai. I e ai ta El Niño. Ai si tambe ke mi ta pronostika ku ta bira mas seku pero no sa. No sin algun piskadó ku ta piska. Nos sa ku piskeria ta un di e solushonnan na momentu ku bo no por produsí riba tera. Piskadónan tin problema pa mara boto, nan tin problema pa nan subi awa pasobra no tin pir, no tin un pir adekuá pa nan por baha nan ekip, subi ekipo, baha ekipo, nan produktonan ku nan ta bini. Kon tal, henter e industria di peskeria no a wòrdu bon organisá ni strukturá. M'a komprendé. Dus awor ku nos ta den un sekura, no tin. Kuminda pa e bestianan. Bo no pone, bo habri bo kura laga abritu bai mondi kabritunan ta bin flaku bek pasobra no tin blachi na I bo ta e kritika ku ta mata vegetashon di ku tin tiki ka sobra. Tambe. Dus awor ku nos tin e uniko solushon, pasobra nos por importá tambe, pero e uniko solushon ku nos tin Den nos man. Land, nos no por hasi uso di dje pasobra nos no tin e e instrumentonan òf nos no tin e fasilidatnan adekuá pa hasi esaki. Ma komprendé. Oyente bo ta lia. Bon tarde noche Jeffro bon tarde con bai Santana. Bon tarde. Bo sa estimado amigo aunke nos tin diferencia di interpretacion en cierto cosanan ami no tin nada personal cu bo y bo Ay tin no, que tende mi a si bo tin bo ta de loco no. Bon e prome cos ke mi tin ke bisa esaki ta como Rafael Santana mi ta para 100% ariba dje no es radio wak. Ora ke Meneer John Soliano taba en Bonaire Hall en Macapel, ami tabata miembro del Consejo Insular. Anto mi a nota, y mi ta bisa esaki con un autoridad, mi taba kere ke John Soliano a enseña de cierto politiconan la estrategia ke nan ta hacié. En momento ke taba en Bonaire Hall en Macapel, Nan a bin con un sugerencia, locual Rafael Santana a protesta pa esaki y mi a visita a John Soliano en su oficina tambe y mi a bis'é que e cos aki que politico ta sugeri pa bin cu un compañia de Cosow y entrega e terrenonan. A ciertos inversionistas, donde bo ta mira que nan a pedi un permiso pa bay cinco piso tambe, anto ahi bin problema también porque nan a bende adelanta. E punto ta que mi a bisa boso ta hace esaki, anto boso ta mostrando que Boneiru no tin capacidad ni transparencia pa atende nos problemanan. Bo no por laga bin un compañia de Kòrsou pa atende entrega un tereno un compañia. Esi eso indica que si algo bay robes, politico ta laba su man y ta bisa no ami no ta haciele pero si nan ta haciele tras de cortina. Anto e tipo de cos aki, p'esaki mi ta bisa bo esaki, 2027 tin que tin un aña no p'e familia boneriano tende de politica di un manera otro. Wak, si Holanda bin y mi sa ke maneho ta einan e kepe pa e familia boneriano allá su cas o un terreno pa traha su cas. Awo e confiansa tin ke regresa riba e sistema con un reporte donde ta bin transparencia pa entrega cada familia ke tin un derecho porque e terreno no ta de politico ta de familia boneriano. Anto, ora ku bo ta intendé ke nan no ta entregá un tereno porque tin un maneho hopi skerp en e momento aki, e ta hopi lamentable. Porque loke tin aki ariba ta den familia. Awor, kiko tin ke sucedé? Donde puede bin transparencia pa entregá e tereno, puede bin un maneho kla, kiko ta e rekisito, tanto pa e persona ke ta haña e tereno, pero komo gobierno pa entregá e tereno ei, anto bo donde puede tin transparencia. Y mi ta kere ke mi ta y mi ta sentime kapas pa hasi esaki y mi a bisa e dos o tres biaha. Ami tin la experiencia y mi ta konosé diferente politico y trike ke nan ta hasi. Mi no ta wak menshoná nomber porque no tur ta politico y tin biaha bo ta laga pasa cierto kosanan. Pero ora ke bo ta laga e pasa bo ta bira e cómplice mañan. Anto no no ke esaki pa Boneiru pa ningun politico tampoco. Anto mi ta kere, mi ta kere sinceramente. Ke nos tin ke bin ku un transparensia pa entrega de tereno pa tur e familia ke por traha su kas, anto ke no tin transparensia en esaki. I mi ta bisa esaki, mi ta bolbe repetí, si mi ta yen konfiansa ku e komunidat boneriano, promé kosa ku nos ta hasi anochi ta, konhuntamente ku e Kolegio Ehekutivo, bin ku un maneho serio i entrega e tereno e familia ke por traha su kas. Masha danki. Nos ta bay otro otro se cuminsa cobra cobra pa propaganda tende aki. Ba ba ok mi a comprende su su ponencia sigur sigur. Mi ta bay bek riba e meneer pa mi no lag'e sin su contesta. E di dos tabata Playa Frans. Si. Meneer cien por ciento. Mi ta kere Playa Frans pa cuminsa un raspa ya caba ta Ta alivia. ta alivia. Dus cu un grader yuda esey, pero esun di mas importante ta e e e e e slipway. Mi segun mi a comprende di señor De Lanoy nos ta papia ni di binti mil dollar. Anto si mi tende ya banda bo tin shen diesshete miyon na banco Si. E ta klop. Si, pasobra na Playa Frans, anke ku e situashon ta horibel, e tin E tin balor. E kaminda kaba. Si, si, e kaminda ta ei, ta deci ta cierto un kaminda turistico, e meneer a bisa bo, No, mi bani pa baha boto, pa baha boto. Kaminda, nan tin nan sitio kaminda nan por baha boto, solamente nan no ta baha boto mas e situashon bira horibel. Kaminda den sentido ku e mantenshon ku nan Bo tin tin ku ku manda un hasi. cameraman bai wak nan. Si, e mantenshon ku mester wòrdu hasili, no ta di. E no ta así. No go grandi. Ok, ta te voy a tirar lia. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta Aló, lia. bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, nochi kon ta? Kon ta? Mi kier a trese un, mi kier a trese un proposishon pa e programa. Mi sa ku nochi por atende di diferente hende tin problema ku asuntu di notario aki na Boneiru. Woo! Hopi serio. Mi kier a proponé ta ku ta posibel ku nochi por a prepará un programa pa papia over di e problema ku nos tin ku notarionan na Boneiru kinan. Tin asina tantu hende ta wardando riba un notario pa pasa akte pa diferente kos i bo no ta kedando kla. Anto bo no sa kiko ta pasando. Niun hende no ta bisa nada. Mi ta bai buska ma. Niun hende no ta bisa nada. Ma puru papia ku diputado, diputado di ta bai wak pero nan no mira afó. Ok. I mi ta kere ku ta masha hopi hende tin problema Hopi, hopi, hopi hende, hopi hende, hopi hende, hopi hende. Ma kasualmente Dia Obrero, si, si, kasualmente Dia Obrero mi a papia ku un eks kandidato notaris, te meneer Roderick, ku tabata riba lista di UPB, ku awor ki ta den. Bo, bo ta kla ku bo pregunta o ya bo ta keda? Sí, mi ta Ok, kla mi ta ku skucha mi, sí. Mi papia kuné, anto el a bisa netamente loke meneer a ke bisa. El a bisa e ta tende tur kaminda ku tin, pero e bos no ta bini dilanti, anto kesei el a komprondé ku na Hulanda ta ta bisa parse ku tin problema. Pero e problema ta hopi serio. E e e ta asina serio ku tin asta un interpretashon òf spekulashon komo bo ke yam'é, òf insinuashon, ku aparentemente notario na Boneiru ta atendé ku hende ku senso. Sí. Dus e kasonan ku ta ta produsí plaka. Ku mi ta kere ta bèrdat, pasobra segun mi ta hopi kaso tin kòrda hopi kaso, pero e meneer e tin shen shen por shento, mi ta purbando hañando notario meneer Arends te mi tin mas konosementu kuné, wak ku si ta dispuesto bin mi purba splika Kiko ta e problemanan ku nan ta enkontrá? Pero nochi dos notario so por tin na Boneiru? No, mi no sa. Esei mi esei mi un hende mester bisa tin un lei. Pasobra pasobra e meneer Roderick a bisa mi tambe ku ora ku nan a pone koke na Hulanda, Hulanda di si bai na un un colegio, bo sa manera bo tin di di dòkternan? Si, si. Bo tin tuchtcollege. Si. Dus tin un colegio parse kaminda bo por hiba bo protest. Ami no sa mi ku ta ta eksistí. Figura bo e meneer of e Un señora, protest e pa. señora, e señora ku tin ku regla su testament pasobra su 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 hendenan a muri, un por bende kas. Ta ta yen problema tin, hopi problema tin, hopi problema tin. Oyente bo ta liña. Nochi bon tarde Santana, algo chikí. Dal bai, kòrtiku. Wak, eh, ami en mi programa Ma di si e accion. kòrtiku si, si, pa pa mas Sí, hende. seguro, seguro, seguro. En programa di accion mi ke bisa, esai ta pará duidelijk ke ta bin y bin proposicion pa Hulanda pa hacer un cambio riba ley pa bin un tercer notario si ke dos notario aki no por hacer trabajo. Ya. Es decir ke ami ta promove constantemente esai en las redes sociales ke tin ke bin porque no tin la atencion pe familia ke ta ya en un fianza en el banco, Ya. pe familia ke kier renovar su casa. Y diferente otra acta que tin que aguardo atender, esaki no ta suceder. Asina ta. Y esa ta una atencion de nos. Sí. Atrobe ta dos notario so Boneiru por Bueno, tin. Kòrsou ta mi mesmo problema. Ami a bai bende kas di mi mayornan, ami ta úniko ruman ku a keda. E promé bia ku mi paña un bùrt serka notario ta yanüari binti 27. Hesus! Asina ta, mi a bai personal. Mi a pasa tres notario, niun manera. Tin un un scarsedad. Mi ta kere tambe tin di haber cu nos hendenan a bira mas mi cu mi mi mes. No, e demanda ta mas grandi, mas tantu hende. Si, mi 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 cu mi papa cu mi mama nunca pensa cu mi trata asina mes. Dus awor aki mester bay tur core trae tur e heredero. Ami si hacié, mi yunan hacié, mas mas mihor cu mi atrobe. No, Dus pero hendenan esei- bira mas konsiente di Pero nan esei derecho. no mester ta e problema. E problema ta gewoon ku Mester bo tin mas mester un total. servisio, anto mester tin hende adekuá I loke Santana bisa ta den momento bèrdat, adekuá. e ta mará na kantidat di hende segun mi. Mi no sa presis e lei, pero mi ta hasié. Pero bini bèk si bini pa e meneer un keda afó. Esei ta e di tres ta E kos di airport. Sí. Mi tin e mi mi ta hende di airport mi tin ku puntra pero mi ta magina mi enton mi ta wak mi mes atrobe mi no ta malu pero ki ora ku mi ta bai afó mi ta exigí delantá rolstoel. Sí? Sí sí pasobra mi mi den kara subi e trapi di American Airlines ei ku ku KLM. Anto kon nan ta hasi subi e rolstoel? Nan ta pasa di no rolstoel no bo ta pasa patras di otro banda bisa parti pariba di avion Tin un lift. Ok, ok. Nan tin un lift ku ta movibel. Di airport mes. Si, si, di e, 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 nan bisa, bo sa di manera nan a trae riba e lolly, nan lolly, Si, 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 nan a si. traha un lift riba dje, anto nan ta habri e porta di otro banda di di avion. Dus kaminda bo ta drenta di trapi, di otro banda tin otro, bo ta drenta, nan ta pone bo den, bo ta drenta. Dus e solushon si e avion no por para mas seka pa motibu di seguridat, e mester ta hiba e hende Duna e servicio di rolstoel y bene y bene te na Pero Claro. atrobe bo yega y na e problema ta que tin cu subi e trapi. Sí, claro. Si e ta Ami keda un problema. mi no ta experiencia pasobra ami no mester un rolstoel pero mi ta imagina mi si cu na momento cu bo duna e servicio na un multitud di hende bo mester ta inclusivo pa tur Sí. tipo di hende cu bo ta Casi un tempo nan a usa e e zigzag. Sí, sí. E meneer cu a fayece cu auto dal e ta ta e amigo di nan Bigfoot nan tambe Bigfoot. Sí. Meneer cu auto dal na caya de Bonaire. Dus esey e meneer ta esey nos por sugeri. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña. Señor moderador, Dal bai. señor moderadornan y señora Coffie un feliz tardi. Danki pa espacio awe tardi y un bon weekend di principio tambe tur cos bon. Y feliz dia di mama tambe pa tur nos mamanan na mundu y esunnan cu no tey mas. Señores moderador, mi ta kere awe tardi manera mi a bisa semper y awor mi a bolbe cabi tende. E programa aki ta un tremendo programa ku mester keda eksistí. Vooral e ta duna oportunidat ku tur hende ku tin un opinion sano, nan tin e derecho di trese nan opinion sagradamente padilanti, sin mentira, trese bèrdatnan korektamente manera e kosnan ta. Berdaderamente mi ta un Mi tin un personalidad hopi grandi for di tempo mi tabata den deporte. Mi tin mi meritonan cu mi a haya den deporte hopi grandi. Tambe mi a bisa cu mi tabata den politica tambe den añanan 82 y tambe na añanan cu Betico Croes tabata ta dies aña como politico. Ami ku mi defuntu tata nos ta traha komo miembro di Playa Pabou pa mep tempu di Betico Croes. Ke men di m'a konosé Betico Croes personalmente di hopi serka i awe mi tin ku trese e kosnan aki padilanti pasobra mi ta un kabayero manera m'a bisa m'a lanta den bèrdat, m'a biba ku bèrdat i tur ora bai mi tin bèrdatnan pa trese padilanti. Mi ta lamentá awe despues ku e pueblo a kabi kore ku un gobièrnu ku a kastigá e pueblo aki pa shete aña i mei. Mi ta ripará ku tin un señora Cruz ku te ami ainda ta kere ku e ta sintá komo gobièrnu na e momentonan aki na Aruba i esun ku tabata akta tambe komo minister di finansas tambe ku a habraká E isla aki ku yen di medidanan ariba e digno pueblo aki, nan ta kere ku awor aki nan ku nan a kabi frakasá, ta nan mester bai bisa e gobièrnu ku ta na mando na e momentunan aki ku a trese hopi kambio den apenas den un aña i mei ku nan ta sintá na e momentunan aki pa e pueblo di Aruba. Nan ta kere ku ta nan mester disidí i hasi kon e gobièrnu hasi manera ku nan ta haya ta bon, ya ku na e momentonan aki pueblo no ke tende nada nada nan mas di nan. No, esei ta I polítika. ami ta pidió, Ja. komo un persona ku a pasa den polítika i m'a traha ku Betico pa su dies añanan ke tabata un polítiko na bida, mi ta Mi ta kontra lokual ku e dama aki ku ta yama Evelyn Cruz ta hasiendo na e momentonan aki sintá den parlamento komo un parlamentario en bes di nan trese kosnan drechi pa e pueblo aki ku ta drecha e situashon ku nan a hinka e pueblo aki den dje. Nan ta kere ku ainda ta ku ta nan ta gobièrnu ku nan tin ku disidí sea bon òf malu pa e pueblo aki. y nan ta contra pa locual cu ta e gobierno ta vota p'e awor aki nan pa paga gobierno e suma di placa cu el a fia pa e gobierno haci mal uso dje placa ey cu cu awor aki nan cu nan ta bin cu caf pa e gobierno aki tin cu paga y cambia tur e situacionnan cu nan hinca e Aruba den dje nan ta contra paso ora cu e cos e ley di caf aki bin Nan ta bai haya nan bou di sierto presionnan di locual nan a comete. Ok. Un danki p'e Danki espacio, Vespa. un bon weekend pa Pa bo trobe tambe. y e programa aki sigui cune, pero es tur esnan cu ta trece nan opinion, sagradamente trece nan pa dilanti y ora bo ta papia riba otro hende, menciona bo nomber kende bo ta, manera mi ta bisa semper ta Fa Orman. Un cabayero di hopi respet grandi aki na Aruba. Hopi Danki. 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 Esei ta e situacion politico di Aruba. Mi ta duna espacio pa nan a spliké, pa ta so Aruba tambe ta tende. E hecho ke meneer a bisa shen dje sinku dollar, anto e no ta haña servicio, e tin rason. Punto. Bo por cobra mi shen dje sinku dollar, anto mi no ta haña servicio cu ta supuestamente P'esei ku mi ta, bo ta kobra mi. Pasobra bo a kobra mi pasobra bo a bisa mi bo ta duna mi un servisio. Bo a kobra mi pasobra bo a bisa mi bo ta hasi uso di mi lugánan. Anto wèl bo se sòru pa mi lugánan ku bo ta, mi ta hasi uso di dje ta den un estado drechi. Punto. No mester diskutí mes. Bon, dus e ora nos tin ku, nos tin ku switch un tiki tòg pasobra mi ta sinti ku e, si, nos tin oyente, oyente bo ta liña? Meneer Willem, ta mi mes, ta ku Trinidad. Dal bai. Dikon? Tende meneer, awor ei Sí? mi a falta un parti di e programa. Babo radio, babo radio, pasobra ta echo. Babo radio, babo radio. E ta dal bek anto nos no ta skucha bo. Si. Si, dal bai. Ok, meneer ta skucha mi awor? Si, si, zuiver, zuiver. Meneer a trese un parti di solushon pa airport pero mi a para perde un parti. Ami ta pensa no meneer nos tin ku pensa tòg mas grandi mas ayá. Dikon? Pasobra ku mi ta ku un ehèmpel di paisnan grandi. Mi tabata na Orlando, mi tabata na Orlando airport anto bo ta drenta den tram kore bai na otro un parti ku bo tin ku ken keseinan. Si, mi sa dje, si. Ok, nos tur, sorry ku mi tin ku usa e palabra aki, tur aeropuerto den Antillas ta hopi mas avansa ku nos. Tambe ta berdad. Dikon nos no por pensa, ok, mi no sa ku ta gobièrnu òf ta bia yega na busnan ku por tuma e hendenan, e pasaheronan hiba nan na e avion. Tambe ta un solushon sigur. Kòrsou ta hasié, Aruba ta hasié. Foral, foral p'e avion chikí, pasobra e tin slurf. Sí, mi a yega i trese dilanti tambe ku mester drecha e struktura di e aeropuerto pa siguridat di hende, buska manera pa traha un aeropuerto mas moderno pa siguridat di hende. Ora ku bo KLM ta riba pista, TUI ta riba pista, bo tin ku kana den solo, bin para den solo den un rei masha largu mes. Ora ku bo drenta den aeropuerto pa bo bai kue bo maleta, un ban ta drei, bo tin ku para un kantidat di ora. Mi ta haña gewoon bo ta abusá di un pasahero. Ya. Mi, mi por kontest'é den un programa sin defendé niun hende. Mi ta kere e tin di haber ku atrobe e mesun problema ku nos ta pasando general na Boneiru. Boneiru a krese for di su, el a krese muchu lié ku e desaroyo ei nos no a ta prepará p'e ku nos infrastruktura pa karg'é. Mi ta duna bo shemper, e ta molester, e ta inkomodo, pero asina el a bai. Mi ta kere tin mala fe, mi ta kere tin mal, mal, gewoon un tin luga. Pasobra bo por bisa bo ta traha un gang, pero meneer meneer ta bisa si mi ta eens ku bo por tin solushonnan práktiko. Un bus ta hopi práktiko. E yegada di kaminda nos ta yega ku tin maleta i hasié di airco ser'é. Pasobra e bèrdat si ora ku tin doshen treshen hende den un kalor enorme foral pa mucha. Dus no por tin solushonnan práktiko. Mi ta bay trese wak mi por trese meneer Molina si ku mi ta e direktor interino. Loke loke ku mi ta wak meneer mi ta wak e parti nos tur nos tur rond mundo ta pensa riba seguridat no ta bèrdat? Sigur sigur esei tambe tin problema ku Dios awor nan a traha un parkeerplaats riba e. Mi ta kue meneer ta drumi na meneer su kas meneer ke drumi ku seguridat meneer ke drumi trankil shen shen nochi sin ningun problema pa ningun hende no hasi nada nos tin ku yega un kaminda ku wak. Nos aeropuerto ta asina habrí, no? Un hende por baha for di avion, bo ta para pabou di cura, tira un hende mata enanan. Sigur, sigur. Awor ki ta pior, nan a pone parkeerplaats den riba e tereno. No tin, ami ta wak siguridad den hende. Mi ta eens cu bo, mi ta eens cu bo. Mi, mi ta, mi tin, mi tin otro opinion di bisa. Nos ta muchu, nan ta bisa, goed geloof, goed gelovig. Nos ta kere kos ku ta pasa, pero kos por pasa na Boneiru. Dus nos mester ta, nos mester ta kuidadoso. Anto, anto einan mi ke yega, nos tin ku, nos tin ku kue Hulanda, nos tin ku yega serka Hulanda, primi Hulanda pa loke sea meneer, manda sèn pa drecha aeropuerto. Esei ta mi, mi opinion personal, bon? Shen, einan awor bo yega den sèn, awor mi ta bai papia di sèn. Hopi bon. Anto meneer, by the way, by the way meneer, sorry. Sorry, Dal bai, mi a dal bai. manda, mi a manda potret y video di Playa Frans pa meneer. Camino di Playa Frans y potret. Bon, mi ta bi, bo manda riba mi app. Hopi bon. Mi ta laga mi director wak e sasas por Mi pas'é. manda riba e number di app cu ta sali parti abou akinan. Ta, ta mi number of di riba? Ah, ta Voz di Boneiru. Ok, nos ta ñe. Ta, nos ta ñe kisas, bo nos ta pas'é la pro na final pa bo Bon, bon, mira. danki. Pasa un tardi. Danki, mi amigo. Sèn, Ei tambe mi tin ku bisa mi ta mi ta mene serio. Ora bo tata a splika mi i a splika pueblo ku e start kapital di Banko Sentral di Hulanda na diesocho i piko el a wòrdu traha ku 40% ta plaka di sodoi frenta di e katibu i si bo kue tur esei pone te kaminda nos ta awe kiko el a generá i ku nos ta ko-doño di Banko Sentral, nos ta akshonista, ku den un tiru loke meneer ta bisa ei por kita pobresa for Boneiru, Boneiru, Antias, drecha tur e problemanan ku tin, ta masha hopi sèn nos ta bai dje. I mi por, i mi por bisa ku ma Dios duna e bida i salú, mi sa ku bo tata ta join mi, m'a kuminsá papia ku hende, mi ta bai kuminsá kaso. Ai ai ai. Sí, m'a papia ku mi yu, mi di ku si mi sera mi wowo E no logra, sigui kuné pa bo santad. Si, mi ta kere Mi ta kere nos mester forma un grupo, buska un abogado ku tin ku pag'é, e ta kobra, un abogado di renombre i bas, nos tin nada di pèrdè. Juist. Paso e ta bisa, meneer el a bisa korekto, tur tur dokumento t'ei. Nos tin nada bai buska mas. Juist. Anto, Nachi, si no nos no hasié tampoko, e p'esei e situashon ku nos ta den ta un situashon struktural, anto ta un situashon stratégiko pa keda mantené nos ta keda manera ban pidi esei pa drecha kaya, ban pidi esei pa drecha airport, ban pidi esei, pero nos no ta den e situashon eigenlijk di pidi esei, nos ta den e situashon ku nos tambe ta forma parti di esei. Sí, korekto, ta nos sèn. Sí, mi no mester pidi bo sèn. No, e ta e ta hopi e ta hopi bèrdat, e ta hopi, nos mester hasié stratégikamente bon, lógikamente nos mester ta haragan Ni onbeskò, pero e zakelijk mira si e si e ta eksistí, ban ban bisa pa nos hañ'é, pa nos haña chèns di nos duna bèk na nos pueblo, nos komunidat su dignidat komo hende ku nan a kita for nos. Klaro, pasobra na momento ku bo ta likidá otro pa enrikesé bo mes, despues di doshen, treshen aña bo ta bin pidi despensa, anto no tin akshon su tras. Úniko kos ku bo sa hasi ta hende ta pone fondo pa nos Conmemora e fecha pasobra no a pone fondo pa recupera No, e pa pa hendenan recupera. Ta Pa colpo bo despensa ta pone bashi. fondo di tal forma cu nos ta bringa cu otro pe tambe. Anto no, a e fondo a caba tambe, El a caba, supuestamente. si. Oyente bo ta lia. Nochi, bo tardi, bo ta papiando cu Sap. Sap, con ta ke bida? Awor bo ta papiando algo cu mi no ta acuerdo cu bo 100%. Ta na. Cuanto aña tin structura pa traha gebouw nobo? Mi ta eens cu meneer ey. Tur e islanan di Antillas a traha gebou nobo. Nos por traha un gebou nobo. Nos ta sigui kemenchá, kemenchá. Anto, bo sa dikon mi ta den e punto ei, babo? Pasobra ami por yega na aeropuerto den mi outo sinta resa mi korannan den mi outo diesel. Nan ta exigí pa paga mi outo pasobra mi ta bai ei den. Esei ta importá mi. Anto nan no a buta un reunion, nan no a saka niun memo, nan no a haci impone nan impone riba e taxistanan. Anto ami no ta eens cune. Nan ta nan tin cu nan blokea tur no. Awor mi ta warda nan blokea ami anto pa mi blokea ora. Anto cu Pero taxistanan a mara hunto? Ata mi ta bisa bo, bo no por sinta na aeropuerto den bo auto den e calor ey sinta resa bo koran. Nan ta exigi bo tin cu pag'e. Awor ami nan bin pag'e. Anto ta tin un punto pa mi. E meneer di Rubiano ey Meneer, mi ta falta bo respet, pero Boneiru tin hopi problema na su corazon pa trece dilanti. Ok, duna nos un chens. Danki, pasa bo tardi, bon siman, bon weekend. Bo ta canta mes como bo ruman, bo bo traha un cantica su ruman. No, mi ta comprende Pero kichi. Nachi, locual nan cu e meneer Santana tambe bel algun rato pasa tambe, e ta conclui cu na momento cu bo tin un gobernacion durante añanan Ku te ainda no por perkurá pa e habitantenan por tin tereno òf krea nan kas òf kumpra un kas òf konstruí un kas, ta manehonan ku no ta sirbi e propósito. Pues e úniko salida ku un hende tin riba e mundu aki ta pa bandoná su mayornan anto krea su propio kos. Anto si bo no ta duna krea e fasilidat òf struktura ku e por kumpli ku esei, e bo ta bisa ta. Strob'é den su desaroyo. Si bo ta bisa ta krea hendenan sin en bano ke mane sin ku por sigui, sin siguimentu. Nan tin outosufisiensia. Yo esei, nan no tine. Ok, wak, tin bia bo sa, en berdad e ta bon pa nos wak historia un tiki, un tiki, no pa nos mara na dje. Henter e problema di, la'i pone asina aki, si ku sin falta respet ku un hende. Antes. Bo por hinka man den pochi di sèn di gobièrnu ku e sèn hòrta. Mi ta papia bruto, hòrta. Ya, pasobra sèn ta drei cash rònt. Esei ta un manera pa un polítiko korupto enrikesé su mes. E di dos manera ku un polítiko korupto enrikesé su mes ta duna pèrmit pañando sèn bei mesa. Pasa tur regla, pasa tur, lego bai tur proceso, mi ta bisa ken ta hacié, tal bai. E tipo di actitud ei. Of mi ta sòru pa bo hacié. Of mi ta yama ambtenaar a bisa sòru, duna Emelaila su vergunning pa caba. Esei ta e dos. E di tres ta tereno. Tereno ta un asset masha grandi. E ta scars, tambe e ta carísimo. Mi ta corda na dat cambio di aña pa bay bira 2010, señora Anke Bijleveld tabata esun cu a bini Boneiru bisa para tur dunamento di tereno na Boneiru, pasobra e tabata premira cu politiconan lo ta bay abusa. Ora e ko'i habri. A bisa para tur, kuminsá pa promé ku duna un tereno krea loke ta yama e Ruimtelijke Ontwikkelingsplan, un plan di desaroyo espasial. Kiko Boneiru ta, kon bo ta bai repartié, kon bo ta repartí e terenonan ku Boneiru tin, unda ta tereno di agrikultura, unda ta tereno di komersio, unda ta tereno di bibienda, unda ta tereno di tur. Esei e koe a kuminsá fin na 2010 i bo tin rason, dieseis aña despues ainda nos no ta kla. Paso tin yen kos nos ta topa na kaminda, nos mi no sa kiko, pero nos ta mester bai buska ta dikon no ta kla ainda, pa sikiera e pida una hende di ku traha su kas no ta kla. Sí, e ta un limitashon riba e hendenan. Mira, tereno komersial, tereno komersial tambe tin hende ta ta aserká mi sa nochi bo no tin, atende bon, bo no tin konekshon pa wak unda tin un tereno di 4000, 5000 vierkante meter, mi ke traha un loods grandi, pasobra mi ke ta bin ku un nogoshi. Un tin, mi a yama bisa, nan bisa bo tin si, pero bo ta riba lista di espera. Sí. Riba tur ta lista di espera. Oye bo ta liña. Merci, bon tardi. Bon tardi. Um, ora mi djis mi ke agrega algo daarbij ora ku un hende kaba bisa ora ei. Sí. Over di asunto di sèn ku konei anto nos tin ku bai bèk e asunto di katibu na a pordoná i pone miyones. Anto mi tin un problema chikitu ku e asuntu ei ta bai bira ku yen komishon ta lanta pa bai saka sèn fo'i koi anto al final di kuenta famianan ku pueblo no ta haña niun dechi. A kaptau. Kere mi. A kaptau. Anto mi pensamentu ku mi bai skol di djegi ta Dikon e sèn ei Hulanda no por invertí den pais, den den islanan aki? Por ehèmpel, ban drecha tur kamindanan. Manera por ehèmpel nan ta bisa kaminda di Playa Frans ku ta mal ei, kaminda di Rincon, kaminda di Playa, kaminda di kiko, tur, drecha tur kaminda. Ku e sèn invertí den Boneiru, traha un sentro di kultural, manera un tempu Kòrsou ta tin e sentro pro arte aki, ke un kos zuiver, bon, pa arte, pa kiko, pa pelikula, pa tur sorti kos. Trae koe ku nan sèn, e sèn ku nan ke duna ei, nos ta paga yun derchi, e koe regla duna e islanan aki algu ku nan por mira pa rest di nos bida. Bo lanta komishon pa kiko traha monumento ku ku ta payasada. E asuntu di monumento ei ke mi ta mira un koka pasa, ami tin rabia riba e koe mes. Di mira lokual ku mi pasado, lokual ku a pasa ku mi pasado. Mi no ke. Dus, hasi koe algu ku nos por mir'é, bib'é tur dia, drecha tur kaminda riba e isla ki ke sèn ei. Traha un edifisio nèchi, traha kas, shen, doshen kas, duna pueblonan laga nan biba mucha e nan biba den dje. Òf skol, mi no sa kiko. Pero no duna niun komishon ku koe lokonan pasobra nan ta bai chika sèn. Al final de cuenta, un ta sobra un Enta tiki. yega caminda mester yega. Ma como Enta yega mes, nunca. Ma como leu. Danki. Mi nomber Carlo Todey. Ok, Carlo. Mi ke bisa Carlo lo siguiente. Loke bo bisa bo a expresa Mi tambe ke reacciona. Si, bo a expresa un sabiduria no di buki, di di caya si bo ke yam'e, di scol. Ta netamente esey ta e exigencia Ku nos komo nos, mi tambe tabata polítiko, komo polítiko mester mara nos pueblo huntu pa nos eksigí di Hulanda. Esei ta e promé paso di dekolonisashon. E promé paso di dekolonisashon ta pará asina kla den Nashonnan Uní ku tur pais ku ta atministrá un pais ku no tin su outogobernashon a hura komo huramentashon sagrado, tende bon, sagrado, i komo obligashon ke ta bai inbertí den e logai pa his'é den nivel di e ku e a ta dor ku el a, la mi a mihor rato, dor ku el a hòrta nos. Dus e riku ku Hulanda a bira, òf Spaña, òf e otronan ku tabata paisnan kolonisadó, e riku ku nan a bira riba nos kosnan, Awor ku nos tin ku dekolonisá, nan mester usa e plaka ku nan a traha ku nos kos ei pa duna nos bèk, mi amigu, bèrdat, bon infrastruktura, bon nos institutonan polítiko, nos institutonan kultural, nos skolnan, nos hospitalnan, nan mester pone nan piko bèlo. Asina e palabra ta. Bo ta eens ku mi? No. Ok, bo ta eens ku mi. Oyente, bo ta na liña. Nochi bon tardi, mi ta ke bai riba e punto ku nochi habri e e programa kuné. Keda. Tokante di e e e nòmbernan dilanti di PWAF di e hendenan ku a muri den Guera Mundial. Mi ke pa pasobra e korat ta ei kaba. Pasobra nan no tin rèspèt pa e kos di mas. Ora ku tin kos den parke hendenan ta kana riba dje sinta muchanan ta bula ku ke e koida koe respetá e koida. Sigur sigur. E tin su kura kaba traha hekwerk skrufe den e kura ku tin. Anto dilanti traha un porta di heru bo tin na kandal. Pa ora tin e seremonia so ta bie. Si. Paso hende aki nan no tin rèspèt no achi ta kòrda bon ta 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 hendenan ka muri den guera mundial pa nos nan ta. Sakra nan bida pa nos, si, ta bèrdat. Ariba tin skelton, nos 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 famia. Si. Si. No ta eens ku bo. Ok, bon bon. Danki, si. Abo ta eens ku mi? Kon kon. No, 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 parsialmente. No, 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 dal bai, dal. E lokual mi ke bisa ta e manera kon nos kon nos ke e kosnan tambe mester ta den un manera emansipá. Nos no por warda pa Hulanda drecha nos kaminda, drecha nos airport, drecha nos sentro mediko, drecha nos burscentrum. Nos no mester angelá tampoko pa algo asina sosodé. Lokual nos mester hasi ta pidi e reparashon, laga e fondo bin, nos ta manehá e fondo. Pasobra na momento ku bo duna un kolonisadó e derecho pa e drecha bo infrastruktura òf drecha bo enseñansa, e ora e ta pone kondishon. Anto eri nos ta keda mesun leu. Pasobra eri nos a krea strukturanan ku no ta bai sirbi nos a a largo plaso. Anto e strukturanan por ta leinan, e por ta e estudio ku nos a siña, e por ta e kuido, e por ta tur kos. Anto ya kaba nos ta bisa eksperensiando Mi ta isku. Kisas m'a formul'é mal. Eri loke si mi ke pa bo duna mi bo opinion eri, mi ta isku bo. Mi ta mi ta desviá fe dje. Kon bo ta yega na sòru pa nan pone esei na nos? Nochi su no voorbeeld bai korte, eksigí e sèn di Banko Sentral. Unu, emansipá tur hende, nos tur uni huntu pa di bèrdat nos eksigí òf tuma un desishon kon nos ke sigui, ku nos ke sigui den struktura aki òf nos ke realmente bira mas riba nos mes. Oke, ke men bo ta haña dos kos, esun di korte ta laga nos e ta un akshon komun komun nos hopi hende por hasié pero eigenlijk e ta un akshon individual nan a yama ese ratu. E otro ta laga nos pone un tiki rough subi kaya bisa pueblo ke esaki un mandato kla sinta na mesa ku nos komo pueblo bisa nos kla kon bo ta bay repara uno bo ta pone sèn disponibel pa nos repara nos. No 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 kon bo ta pone no nos ta eksigí. No nos ta eksigí dus bo bo tin ku pone sèn Bo tin ku eksigí e sèn, enton nos ta disidí kon nos ta us'é pa repará. Pero bo komo ta garantisá e meneer bisa ku nochi ku e Melaila no ta echa baina ku e sèn? E ta keda den nos man. Kon ku por bin e ta keda un risiko, e ta keda ku nos mester tin lidernan ku integridat. Nos no por pidi un montante di sèn, pidi no, nos haña un sèn pa nos por finalmente sali for e situashon ku nos ta. Anto awor nos tin problema interno cu nos. Awor anochi ta tin un cas riba cero di Brandaris, un palacio cu bo ni yega bo por yega einan. Se lo coge sèn bay traha casa ei riba. Por e ta consecuencia di e periodo tambe con despues ora nos tin e abundancia nos mes ta cudishi otro, cudisha si, pleita cu otro, discuti cu otro, no ta gun otro. E ta algo cu nos tin, pero ta algo cu nos mester sana di dje tambe pa nos por bay dilanti. Bai e potret si pone tan tegen nos ta papia pasobra nos ta bay sera kiko nos Ata e caminda no. Ata e caminda di bay Playa Frans. Playa Frans. Esaki mester subi riba dje pa yega aya tras nan. Si ta un desaster Anto no ta un ruta cortico no. No no ta basta largo. Bo ta sigur dies metro riba caminda ta bay aden. Mira mira ki buraco nan ta haci. Anto kora e piskadónan, si bo no tin bo bote abou, bo ta ke bote bo tras tambe. M'a komprendé bo. Mi ta apresiá ke manera mand'é, ke manera ku nos ta papia ku prueba ku loke e ta bisando ta bèrdat. Sí. E kaminda ta in, nos ta bisa, bo bo por kana riba e kaminda. No solamente e kaminda, pero e no tin fasilidat ei abou tampoko bo ba bo boto. Ta p'esei e mener mester landa bai afó, kue su boto, bai piska, pon'é bèk, landa bin ku tur kos ben aden bèk. Bia bèk, sí. Ojo, James y ta den pipeline, habri e pipeline, saca kofe e pipeline, ban pone ban na obra. Pero no chita, e pipeline ta cabe cristalisa. Ta hopi aña ta asina caba. Ta hopi aña ta asina, pero un pipeline a verstop. Sí. El a verstop. Depende ta cua color ta No, sí, so nos tabatin tambe, si mi no ta era, Julius a yega bisa cu e ta tin su bota y nana, e laman tabata, mi no sa si Julius, pero e ta tin su. A kibre. Sí, e laman ta bruto, ke na momento cu bo sa cu Mal tempu ta bin bo asina su bo sa ke boto fe awa. Pero di ku lag'é bati bai. Sí, sí, bo tin rason. Ke men facilidad pa piscador bisibi. Ernst activa atrobe, ta Ernst toch? Sí. Piscabon. Activa, pone presion, pone cos na curva pa nos ban haña drecha Tin un nos tiki lugar. speransa den playa. Bo Pasobra tin- meneer Ernas a cabi splica den siman ey cu e af m'a tende di dje cu e sa di informacion cu e pir na Playa Piscador ta Aki? den construccion na Hulanda. Esun esun aki? Sí, cu ta den construccion na Hulanda anto cu den un par di siman enter e construccion lo yega La cu ta prefab, harme. la Sí. prefab na Hulanda. Sí. Oké, e e e ta bien ke. Oké, Sí. ojalá e siguiente stap ta pa mi mester tin un visafslag. Sí, Tur tambe. hende tur hende por yega pareu pa nan piská. Nos ta kumpra e piská komo gobièrnu pa bo por regulá e preis. Pa mira bo ta tabata traha entrevista ku nan bai LVV, piskador di LVV di pone preis ku bo ke. Sí, tambe tin. Anto no esei so, den e siman aki tambe Tienda pa Konsumidó a publiká su sifranan entre e supermerkado di mas karo ku ta bende e produktonan básiko ku esun di mas barato, anto tin un verschil di kasi ocho shen dòler meimei nan. Figura bo. Sí. Anto nos tin gobièrnu nan ta sinta ta pleita. Sí. Shownan. Emelaila, nos a yega fin. Djamars nos ta bin rekordá e 12 di mei. M'a pidi un polítiko, un komersiante i un sindikalista bini aserka. Ok. Kiko 12 di mei ka subi kaya, awor bo ta bo si bo ke bo ta ei, a signifiká i kon ta sigui. Osea dia a eksigí gelijke rechten, no no diskriminá, kon nos ta bay sigui despues di esaki. Sí. Kon nos ta bay duna bèk e pueblo aki su dignidat, su derechonan ke tin ku E di mester pidi p'e, no fabor. Sí, ku Ta ta di hustu. dje nan ta. Ku ta hustu tambe. Bo ta kla p'e? Sí. Shona, te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.